Show music ntsa tseem quaj tsaav lawm. Nyob zoo uas xov tooj cua Hmoob Koom hais. Mas koj Lub suab phem no nrov tsis tawm hab nrov tsis taag le twb tsis hnov le os, Nyaj Tuam. Peb hnov tsis zoo le hab, xyov yog thaum twg taag thaum twg pib peb tsis paub le. Mej xav mas muab tsis ntawm no kuv yog Nyaj Foom xeem Kws hab tas nyob hu xeem Michigan tas tuaj lub caij lub nyoog kuv tuaj no tias yog peb ntau ntau hab txhua txhua zag ces yog muab tej nyuag xu xwm coj los muab tham saib muaj xwm txheej dlaab tsi tshwm sim nyob rua ntawm lub weekend los yog nub nua kag. Mej xav mas mas mus los tsis nub nua xu xwm teb chaws Nplog ces kuv tsis tshua muaj ntau pes tsawg vim tsis tau kuv tsis xyeej hlo le hab ces kuv kuj muab tau ob peb zaaj ntawm lub teb chaws Nplog no lug tab tag nrho cov xu xwm nub nua ces yuav muaj le 10 rau 17 zaaj xu xwm os. Es mej xav mas mus los tsis hab ces feem ntau ntau ces kuv muab cov lub ntsab lug coj los has xwb ces ceev ceev le na. Ces tuaj plag xwb ces kuv taag kag lawm lawm. Qhov xu xwm no kuv has le ntawm nuav tawm tuaj moog nyob rua ntawm lub teb chaws Los Tsuas, tawm nyob rua huv Vientiane Times tawm tuaj le ntawm nuav has tas lub kheem Champasak ces cov laj mej pej xeem tau tso cai los yog num tswv nyob kheem Champasak kuj tau tso cai rua cov tuab neeg Nyab Laj tuaj moog cog ntoo yaas nyob ntawm kheem Champasak ntawd. Kwv laag ntawd yuav siv aav le kws 700 tawm es tab aav ntawm xyoo 2005. Ntawm xyoo 2005 tuaj tuaj ces tau nrug tej laj mej pej xeem tau lug moog tuam looj has tas yuav lug moog cog cov ntoo yaas ntawd ces tug tswv ntoo yaas ntawd nwg yuav muab le 80 feem pua rua cov laj mej pej xeem, 20 feem pua ces tug tswv Nyab Laj maam le noj xwb no. Tab sis thaum tuaj lug moog cog tav taag lawm no ces tej laj mej pej xeem kuj cav cav sab le ntawd. Tom qaab ntawd no ces has tas ntshe yuav tsis tau, yuav tau muab 50 tuaj 50, 50 50, ces laj mej pej xeem nyob ntawm Champasak kuj tau thov moog rua huv kheem hab huv moos, ces huv kheem huv moos kuj tau yuam laj mej pej xeem kom laj mej pej xeem nuav rau rau sab coj hab tuaj. Ces lub tuam txhab tuaj tom Nyab Laj teb puab kuj tau cog, tab sis tom qaab ntawd los kuj tsis tau le lub sab xav hab, rau qhov puab nqeg dlaag nqeg zug, puab muab aav tuaj ua si. Nyab Laj nrug yog tuaj moog cog xwb, puab tseem muaj luaj muaj nthuav tuaj si le hab los puab tseem them nqe se rua cov aav puab mus cog ntawd yog puab le, Nyab Laj yeej tsis them le no mas. Ces puab tseem them nqe se le kws ib xyoos twg yog 45 phaav rua 100 phaav kij tuaj ib es taj twg. Ces ua rua cov Laj mej pej xeem kws tau muab cov aav rua lub tuam txhab cog ntoo yaa ntawd puab kuj tsi txaus sab rua qhov has tas yog ua le nuav puab nqeg dlaag nqeg zug aav los yog puab le se los puab them es puab rua ho tau 50% nuav, es Nyab Laj tau 50%, es Nyab Laj rua nqaa tug nyuag yub ntoo ntawd tuaj cog xwb, es puab tseem yog cov tu tuaj kuj si mas yeej tsi ncaj rua puab le hab. Es puab los yeej txug tav nuav yeej tsi tau txais ib npib ib xus ib doos lug qhov twg lug le. Rua puab yog naj nub them naj nub them cia li xyoo 2005 lug txug ncua tam sim nuav. Yog le ntawd puab kuj taag kev ca sab lawm, puab taag kev ca sab lawm, puab tsi paub has tas yuav ua le caag es txhaj le yuav tau puab tej nyaj tej txag hab puab tej aav rov qaab, rua qhov cov Nyab Laj ntawm nuav tau tuaj cog ntev quas loo lug lawm, ib xyoo twg pauv ib lub tswv yim tshab lawm tes zov yuav yoo zoo le caag rau yav tom ntej, xyov puas yuav tau tej nyaj tej txag lawv lub sab xaav los tsi tau. Tab sis kuv has txuas ntxiv ntawm lub teb chaws Nyab Laj tuaj yaam nkaus lub teb chaws Nyab Laj tes cov laj mej pej xeem Nyab Laj tseb hab cov tub ntxhais hluas los yog cov quas puj txiv neej tau tuaj moog ntawm lub teb chaws Nyab Laj tuaj nkaag rua huv lub teb chaws Los Tsuas mas suav nub suav mo coob zuj quas zug, xws le cov lab kws taj lug lub fais, cov lab kws txav plaub hau txav rau tes rau taw, pleev rau tes rau taw, tej ntawd los yog khwv khaub tawb es muag khoom lawv taug kev. Tam sim nuav cov laj mej pej xeem kws nyob rau lub teb chaws Los Tsuas has tas cov nuav tuaj txeeb laag luam txeeb tab laj taag le lawm. Yog le caag num tswv yuav tsi tau qaab tau lw saib tug twg tuaj raug kev li kev cai hab tsi raug kev li kev cai, hab puas muaj leej twg yuav tau them se rua huv lub teb chaws Nplog los tsi them le. Num tswv kuj has tas cov nuav tuaj mas puab tau nyaib thib ntau heev le, puab tuaj xauj kag tsev tsib rau lub hlis xwb puab tsi kag le qhov lawm, hab puab ua luam lawv taug kev xwb, ces sau tsi tau se le. Thaum twg cov sau se ntawd sau tuaj ncaj tuaj ze lawm, puab kuj ntsaig mus rua peg rua nraag rua tod hab. Thaum twg paub has tas cov tswv ntawd ua luam nyob rua thaj chaw ntawd, cov tuab neeg sau se moog tom vaj tom tsev ces puab tuaj ho ntsaig moog rua lwm qhov hab tsiv moog rua lwm qhov lawm. Ces cov Nyab Laj nuav tuaj ua lag ua luam nyob rua huv lub teb chaws Los Tsuas mas yeej ua le nuav ua ntu quas zug xwb mas yuav sau tsi tau nyaj lawv li lub sab xaav. Cov kws tuaj es yuav nyob kag qhov chaw ntawd hab xauj kag qhov chaw ntawd lawm no ces cov ntawd, cov num tswv nyob teb chaws Los Tsuas kuj sau tau. Tam sim no txhawj xeeb kawg nkaus le, laj mej pej xeem kuj has tas yuav ua li cas txhaj yuav yeej lag luam nyob rau huv lub teb chaws Los Tsuas, rau qhov Nyab Laj kuj tau tuaj mus txeeb taag le lawm no los mas ces Nplog ua yaam twg los ua tsi yeej tus Nyab Laj ntxiv le. Txuas ntxiv ntawm nuav RFA tau has tawm tuaj moog has tas ntawm lub teb chaws Nyab Laj, tam sim nuav Nyab Laj kuj tau xa cov ntsab tuaj muag rau huv lub teb chaws Los Tsuas txhua txhua crane nyob huv teb chaws Los Tsuas cov ntsab tuaj sab Nyab Laj teb tuaj mas tus nqi pheej yig tshaj le Nplog cov hab Thaib cov xa tim Thaib tuaj moog. Yog le ntawd ua rua Thaib hab Nplog cov ntsab tsi muaj nuj nqis hab muag tsi tau tug peev, muag tsi tau tug nqi, puab ib txwm yeej tau tseg ca. Hab cov Nyab Laj cov ntsab ntawd mas txawv tshaj plawg le, coj lug ua mas ua cub ntev ntev los yeej tsi muaj le, tsau ob peb nub coj lug mus cub los yeej tseem tawv le qub, hab tsi qaab hlo le, tus nqi pheej yig. Tab sis laj mej pej xeem kuj yuav qhov yooj yim, laj mej pej xeem kuj has tas qhov twg pheej yig ces yuav qhov ntawd xwb, nws ntsa tsi qaab, ua tau tawv tawv, ua tau tsi hum sab los nyaj xav ruam qhov twg ces yuav qhov ntawd. Ua le nuav ua rua cov tuab neeg nyob teb chaws Los Tsuas kws cog nplej muag puab kuj txhawj txhawj has tas xyoo nuav kag los yog yav taag lug lawm puab tej nplej tej ntsab kuj tsi tau nqe le yav taag lug lawm. Num tswv tsim nyog tau qaab tau lw hab yuav tsum ua kom yuav tsum tau saib cov xais dees kws tau thauj cov ntsab lawm tuaj muag rau lub teb chaws Los Tsuas sub txhais le, hab tseem yog ntsab zoo le caag los yuav tsum muab tug nqe kom suav dlawg cov nqe sib txig sib luag no los mas, es leej twg cov zoo ces twg yeej xwb. Tab sis yog ua li ntawm nuav, Nyab Laj muab Nyab Laj cov ua pheej pheej yig lawm no ces ntshe ua rua lub teb chaws Los Tsuas tej ntsab yuav tsi muaj nuj nqe hlo le, cov Nplog cov qaab qaab kim kim ces yuav muag tsi tau pes tsawg no na. Xov xwm has tawm nyob rua huv Luam Npas Npas tawm tuaj moog yog RFA has tas tuaj mog has tas ib tug ntxhais hu ua Nam Phim Mab Tha, nws ib txwm tau ua xib fwb qha ntawd, tom qab kws nws kawm tav ua xib fwb qha ntawd, nws muaj hnub nyoog 24 xyoos, nws kuj tau volunteer lus qha ntawd ntev quas loo nyob rau huv lub xeev Luam Pas Npas lawm. Tsis ntev tom qab ntawd nws kuj tau mob mob plab, nws kuj tau moog quaj koos muam nyob rau tom tsev khu mob, ces thaj mus has tas ntshe nws txuj nyuv mob no ces los yog nyuv miv nyuas mob lawm, ces puab kuj tau muab tshuaj rua Nas Phim Mab Tha ntawm nuav kawm noj coj mus noj, noj taag los tsis zoo. Tam sim no nws txav tsis sab has tas tuaj moog rau nraag Vias Cas, ua mus Mab Haus Xov tej ntawd no ces puab has tas nws mob cancer nyob rau stage 1 lawm no ces yog yuav kuas nws klim nws qhov cancer no ces yuav tsum tau muab phais hab muab nws txuj nyuv nkawd txav pov tseg. Tab sis nws yog ib tug kws ib txwm yeej tau volunteer lug mus qha ntawd, tab sis tsis tau nyaj hli, tsis tau ib npib ib xu lug ntawm nus tswv le. Nus tswv tsis kam them nws tej nqe hoo maum, tej tshuaj tej kev kws yuav muab nws phais. Nus tswv huv Luam Pas Npas has tas yuav tsum tau rov qab mus rua ntawm lub zog seb lub zog yuav paab tau le caag. Ntawm lub zog kws nws tau mus volunteer qha ntawv ntawd, puab kuj has tas puab kuj tsis muaj ib qho txuj ci los ib qho tswv yim dlaab tsi yuav paab hab tsis tau nov tug Nas Phim Mab Tha ntawm nuav nws xaav tau le caag. Tab sis tam sim nuav nyob rua nraag hu moos Mab Haus Xov ces nws yeej tsis muaj ib qho nyaj qhov twg lug mus cawm hlo le. Tog seb leej twg tug twg no puas yuav donate me ntsis nyaj tuaj mus paab nws seb puas tau muab nws lub plab phais, muab txuj nyuv txav pov tseg, nws txhaj yuav klim nws txuj kev tuag. Ces xyoo taag lug kws a kag xwb muaj ib tug ntxhais zoo le nuav tub yam Nas Xeem Xais Phu Kha, nyob rua nraag saab qab teb nraag qab ntawd, nws kuj tau tuag lawm. Nws kuj yog ib tug xib fwb volunteer qha ntawv tuaj yaam nkaus. Tom qab nws tau paub has tas nws muaj mob lawm no ces nws kuj tau tuaj mus hoo maum, ces nws kuj yog mob cancer tuaj yaam nkaus. Thaum mob cancer puab kuaj tau lawm ces tsev tuab neeg kuj tau lug moog nrhav nyaj nrhav txaj hab qev nyaj qev txaj coj lug moog khu, khu taag tej nuj nqe ntawd ntau le ntau xwb, tab sis tsis ntev tom qab ntawd ces tug Nas Xeem Xais Phu Kha ntawm nuav kuj tau tuag kag lawm hab, mas tshuav nuj tshuav nqe ntau kawg nkaus le. Tej yaam zoo le ntawm nuav nus tswv kuj tsis lees paub hab tsis tau paab hab yeej yog ib qho kws txhawj xeeb kawg nyob rua huv lub teb chaws Los Tsuas txuj kev kws ua hauj lwm volunteer. Ces nug no xuv xwm teb chaws Los Tsuas tus muaj le nuav xwb na, muaj ntau ntau qhov hab tab sis yog cov qub ntau ntau xwb ces zag suav dlawg yuav nkees nkees noog cov qub heev heev le. Tej nyuag txij tawg lauj, tej ntawd ntau xwb ces cas kuv muab hla mus rua ntawm lub teb chaws Kaus Lim qaum teb. Kaus Lim qaum teb txawm nyob rua huv tshooj KCNA, Kaus Lim qaum teb lub tshooj National TV tau tawm tuaj muaj le ntawm nuav tom qab kws Mike Pompeo tau moog ntsib yawg Kim Jong Un nyob rua huv Yoos Yaaj hab ntsib yawg Kim Jong Un es tau sib tham zoo kawg nkaus le hab tas Amelikas los yeej yuav tsum ua kom hum lub teb chaws Kaus Lim qaum teb ntawd hab no los mas. Ces Kim Jong Un yeej npaj lub sab lawm has tas yuav ntsib yawg Donald Trump sai sai rua yaav tom ntej, tab sis puab kuj tsis tau tau teem lub hnub nyoog has tas yog hnub twg thaum twg hab thaj twg, thaj chaw twg, lub teb chaws twg, tseem tsis tau tau kaam muab qha rau peb hlo le no na. Es peb mam taug qaab taug lw mus ntxiv seb tom ntej nuav yuav zoo le caag. Lub teb chaws Suav hab lub teb chaws Amelikas ces Mike Pompeo kuj tau moog txug rua pem cawv le nation has tawm tuaj moog le ntawm nuav has tas Mike Pompeo kuj moog txug pem lawm no. Ces cas tub plag nuav kuv mam li mus tshab kov kws Mike mus txug pem seb zoo le caag. Tab sis nation kuj has tawm tuaj moog le ntawm nuav has tas kev kws tub rog ntawm ob lub teb chaws xws le Amelikas hab lub teb chaws Suav ne, leej twg muaj cuab yeej ua rog npaum le caag. Amelikas muaj 71 lub cov ntsig ruam los yog cov submarine nyob rau hauv qaab tug, lub teb chaws Suav muaj peb lub na. Cov nyob hoom tua rog ces Amelikas muaj 3318 lub, Suav muaj 1500 lub. Cov lub pais tua rog cov lauj thaj ces Amelikas muaj 8725 lub, uas Suav muaj 9000 lub. Uas tub rog no ces Amelikas muaj 1 lab tawm, ces Suav muaj 2 lab tawm tus tuaj neeg. Uas cov kam paj kws thauj, cov kam paj kws thauj nyob hoom na, cov no ces Amelikas muaj 11 lub, Suav muaj tuab lub xwb na. Cov no Suav muaj tuab lub xwb. Ces nuclear no los Suav kuj muaj 300 tawm lub na. Uas cov nyob hoom kws thauj cov nuclear no ces Suav yeej tsis muaj ib lub hlo li os. Amelikas cov B2, B52 lauj, B1 lauj, cov no ces Amelikas txhaj muaj es yuav thauj tau cov nuclear yam dleb dleb hab yam thauj cov nuclear kws nyav nyav muaj muaj zug ntawd mus tso no ces Amelikas txhaj muaj xwb. Suav yeej tsis muaj hlo li no ces ntawm tus zug kws lub teb chaws Amelikas hab lub teb chaws Suav ces zoo li ntawd. Uas Mike Pompeo mus txug rua peg lub teb chaws Suav ces mus ntsib yawg Vam Yij kws yog tus kaj suas kas tas npaj thej. Tom qab kws nws moog rua ntawm lub teb chaws Nyij Pooj, nws moog rua Kaus Lim Qaum teb hab Kaus Lim Qaab teb ces nub nua kag ces nyob rua tuam ceeb Pes Keej ces ntsib yawg Vam Yij na. Ces tam sim no sib tham lub teb chaws Suav kuj yog tau tib Amelikas txug kev, Amelikas tau rau txim leb sau se ntawm cov khoom kws tuaj rua Amelikas teb, yog ib qho kws lub teb chaws Suav yeej tsis txaus sab hlo li. Qhov ob tuaj tham txug Amelikas feej muag cuab yeej ua rog rua lub kaub Taiwan, ces cov cuab yeej ua rog cov technology, kws tej khab kws coj mus hloov cov F-16, tej submarine, tej kam paj tua rog, tej lauj thaj tej ntawd rua ntawm lub teb chaws Taiwan. Suav has tas lub kaub Taiwan ntawd yog Suav li hab xwb, tsis tsim nyog Amelikas yuav hla txoj cai has txug kev sau se cov khoom ua lag ua luam ntawm lub teb chaws Amelikas rua ntawm lub teb chaws Suav. Mike Pompeo has tas peb paub lawm, peb yeej paub mej qhov kws mej tau txhawj xeeb kawg, tab sis mej yuav tsum tau nrug peb cog lug hab cem laj cas. Yog has tas yuav cas sib tw li no xwb los yeej yuav sib tw, peb yeej tsis qheb qhov rooj rua mej cem laj cas los mas. Tab sis qhov nuav Suav raug feej tsis lug moog cem laj cas ces thaum kawg yuav tsum tau li nuav xwb no los mas. Ces Mike Pompeo nyob rua pem na, ces thaum Mike Pompeo moog rua ntawm Nyij Pooj no ces Mike Pompeo kuj tau coj tug le kham thuj los yog tug thuj kws nyob rua huv Nyij Pooj kws sawv kev ntawm teb chaws Amelikas no nrug nws moog rua Kaus Lim Qaum teb hab os. Ces nws kuj tau tham moog zoo kawg, ces lub teb chaws Nyij Pooj lug moog rua Kaus Lim Qaum teb ntawd los kuj txaus txaus sab txuj kev kws tam sim no Mike Pompeo tau moog rua saab teb seb tham seb huv xeeb li cas. Nyob rua Kaus Lim Qaum teb kag ces puab kuj tau muab ib rooj plaub coj lug moog has xws li Mister Lee kws yog tug president kws ua ntej yawg ua ntej Moon Jae-in, Tsai Ing-wen ntawd na, nws tau coj lug moog puab rooj plaub coj lug moog has, nws tuaj moog nuav nyoog 70 xyoo lawm lauj. Ces rooj plaub puab tau lug moog txav txim cov lub weekend ntawm nuav has tas nws yuav raug kaw le 15 lub xyoo rua huv tsev kho taub, kev noj nyaj noj txag, kev fuab noj fuab haus, siv lub hwj chim. Yog li ntawd xam tau txav txim muab ib tug thawj coj kws nyob rua huv Kaus Lim Qaum teb ntawd coj lug moog teem txim hab kaw rua huv tsev loj cuj le 15 lub xyoo rau yaav tom ntej tuab yaj nkaus li has ntag. BBC News kuj has le nuav has tas nub nuav nag hmo lub weekend nuav no ces yawg Putin kuj tau moog rua tim lub teb chaws India mus ntsib Modi. Modi yog tus president nyob rua huv lub teb chaws India ntawd rua qhov nyob rua xyoo 2000, kuv saib kuv, nyob rua xyoo 2000, muab poob li lawm lauj. 2003 los yog 2005 ntawd na, ces lub teb chaws India hab lub teb chaws Russia tau lug loo mab tib yog tas yuav yuav Russia cov khoom ua tsuv ua rog xws li cov S-400 ntawd no na, ces raug lawv 5000 lab, yog tsib xuv, ib xuv twg yog 1 billion dollars, ib xuv twg yog 1 billion dollars no ces Ib qho txhawj xeeb heev no mas yog qhov has tas, ib qho txhawj xeeb heev mas yog qhov has tas Amelikas twb rau txim rau lub teb chaws Suav lawm hab yog lub teb chaws India ntawd tseem mus yuav tej cuab yeej ua rog kws tham xab mais tham xab mais los mus rau nws lub teb chaws India mas Amelikas tseem qhib qhov rooj, tseem qhov muag luj kawg nkaus, qhov teeb meem ces yog ntawm Washington nrag 70 feem pua cov khoom ua tsov ua rog tuaj mus rau lub teb chaws India puav leej yog ua ntawm lub teb chaws Russia xwb no. Ces qhov nuav yog ib qho ua rua ntawm lub teb chaws Amelikas ntawm nuav tau ntsawv sab vim tsi has tas Amelikas twb rau txim tom qaab kws lub teb chaws Russia ntawd tau tua ob txiv tub nyob rau tim Askiv tid no ces Amelikas tsis xaav kom lub nplaj teb nuav yuav rag phom lug ntawm lub teb chaws Russia, rua huv Russia mas yuam txuj cai le yuam txuj cai nkaus nkaus xwb, tab sis yeej tsis noog leej twg has le no los mas. Ces India tam sim no India los tseem yuav yuav hab no ces India los kuj tseem ntshai rwg tsam ib ntsis lub teb chaws Amelikas ntawm peb nyob no rua huv yuav rau txim rua lub teb chaws Russia, lub teb chaws India tuab yaj. Tab sis kev sib tham zaj ntawm nuav kuj tham tau mus zoo kawg hab no na. Mas cov rag phom kws yuav coj lug moog tiv thaiv lub teb chaws India ces India kuj ib txwm yeej yuav ntawm lub teb chaws Russia lug. Yes. Qhov no qhov xub xwb no, ok. Teb chaws Indonesia na tau ib lub vas thib 6 lug ntawm nuav, nej cov kws paub has tas nyob rua Indonesia qhov aav keeg 7.1 es thaum lub 9 hli ntuj vas thib 28 2018 taag lug lawm mas kuj muaj kev pluj kev tuag, tam sim kev pluj kev tuag kuj nce lawm na, nws tsis zoo li qub, yog 1994 tug. Ntseeg tau lawm has tas cov pluj cov tuag tseem tshuav coob heev. Ces noj qab hau huv puab kuj tau txhawj xeeb heev vim has tas yoov los coob tsw lwj quav lawg le mas ntshe cov tuab neeg kws tseem ua pa caj sa ntawd tsam ceev faj tsam ib ntsis rua huv yuav kis mob rua qhov cov tuab neeg tuag ces tau lwj lauj, ces khoom lwj lauj, ntau yam ntau tsav tau lwj, kev pluj kev tuag zaj ntawm nuav mas tsis yog dlej yuav nphau lug es lug moog quav puab xwb. Yog vim has tas puab nyob rua ntawm lawv ntug dlej ces thaum tsunami lug ces nws ca lug raus puab cov vaj cov tsev ces cov tsev ntawd ces pob lug moog ces tuab lub caij aav keeg ntawd ces tsev ca lug pob lug dlej rau lug nphwv ces tuag tsheej pawg tsheej pawg le no na. Ces hab le ua rua muaj kev pluj kev tuag ntau kawg nkaus, mas muaj tshuav ntau phaav tug kuj tau raug mob kws los 2000 tawm tug mas kuj tau muaj raug mob hnyav kawg le. Tam sim no mas puab kuj tau kev txom nyem kawg, xaav kom Amelikas paab lub vas thib taag lug kuv tsis tuaj tab sis qhov xov xwm has tawm tuaj moog has tas nyob rua Indonesia nom tswv kuj tau moog thov peb lub tug xab las tug nyob rua huv Indonesia yog Joseph has tas kom Amelikas coj lub kam paj khu mob moog pab cuam rua qhov lub caij nyoog kws tsunami tau lug moog tsoo hab aav keeg le ntawd ces cov tsev khu mob nyob rua huv Indonesia ntawm thaaj chaw ntawd kuj tau pob puag hab laj mej pej xeem los kuj ntshai ntshai moog khu mob, tej doctor tej nurse los kuj ntshai kawg, xaav kom Amelikas coj Amelikas lub kam paj hoo mom ntawd moog es moog pab cuam puab, puab kuj tu ncua zaub mov tshuaj lug moog tes thaj maum nag maum hab cov tuab neeg mob kuj coob heev le, mas puab paab tsis yeej, xaav kom Amelikas moog paab no ces tom qab no zoo nkaus Amelikas kuj ok lawm, tsev dlawb phaj taag ces zoo nkaus tub kuj tso cov kam paj khu mob nyob rua sab Asia tid moog paab lub teb chaws Indonesia ntawd khu tej tuab neeg mob nkeeg nyob rua ntawd ntshai rwg tsam ntsis tej phab nyaj rua yuav kis ces yuav muaj mob muaj nkeeg ntau ntau heev tshwm sim nyob rua ntawm lub teb chaws Indonesia ntawd. Tej xwm txheej tau tshwm sim li ntawd na. Xov xwm has txuas ntxiv li ntawm no tawm tuaj moog nyob rua Israel. Israel nyob rua lub weekend no ces Israel tau ntsaws lub koom haum UN, lub agency kws tau txhawb nqa cov Palestine. Lub koom haum ntawm nuav mas ib txwm tau lug moog tsim tsa nyob rua nroog Yeluxalees huv yog xyoo 1948 lug lawm. Tab sis tam sim no Israel tau txav txim sab muab lub koom haum non-profit organization kws yog koom haum UN ntawm nuav zaws tawm vim tsim puab yuav mus nyob huv Yeluxalees, tab sis puab mus paab cov Palestine hab tseem nyaj txhaj tias tuaj txawv teb chaws xws li Amelikas tuaj mus paab xwb. Yog li ntawd Yeluxalees has tas lub Yeluxalees nuav yog Israel le dlaag tug hab Israel le lub tuam ceeb lawm. Yog li ntawd puab tsis xaav kom ib lub koom haum kws mus paab puab tus yeeb ncuab tug mus nyob rua huv, tseem yog koom haum UN los kaav lam na. Ces puab txhad li muab lub koom haum ntawm nuav ncaw tawm, tsis pub puas nyob rua huv Yeluxalees ntxiv lawm. Russia hab Syria. Tam sim no Russia mej cov tsaum kuv ua ntu zus tes Russia tau lug moog has tas Russia tau coj cov S-300 coj tuaj mus teeb nyob rua huv lub teb chaws Syria lawm. Lub no mas ib qho mas tom qaab kws lub teb chaws Russia ntawd lub nyoob hoom tau poob mas vim puab rov qaab txais puab poob xwb, tab sis has tas yog vim Israel no moog ya nyoob hoom moog es puab txhad tua rau puab lub poob lawm. Mas kuas Israel yuav tsum them tej nuj nqe ntawd, Israel tsis teb li rau qhov puab tua puab lub nyoob hoom poob xwb, ces Israel tsis quav ntsej. Ces Russia tuaj chim heev lauj, ces Russia txhad li yuav tsum tau coj cov mos txwv txais mos txwv lub radar kws S-300 ntawd tuaj mus teeb rua huv, ces puab yeej tau tshaj tawm has tas puab khooj tag nrho sab ntawd. Ces tam sim no Israel cov nyoob hoom ya tsis tau moog lawm no los mas ya moog ces puab tsum txais xwb, tseem yog li tej cov los puab yuav tsum txais xwb, hab thaum tawm plaws kom tshav nyoob hoom xwb ces cov puab yeej paub tuab si li lawm. Tab sis Amelikas kuj muaj cov txuj ci kws li F-35 lub kws F-22 cov nuav mas cov li ntawd no tsis ua nteg tsis tau, Amelikas tseem yuav pauv technology tshab hab mas yuav tsum sib tw rau Amelikas tub paub has tas cov S-300 ntawd Russia tub tsim puas xyoo, tub tsim cov ntawm nuav puas xyoo, xyoo 1970 lawm no mas tib neeg Amelikas tas cov nuav qub heev lawm, ces Amelikas mas nrhav tswv yim raws cov teeb meem ntawd kom Israel cov nyoob hoom ntawd yaa tau mus lug lug xaav tua qhov twg los tua. Ib qho luj ces yog Russia txhob txwm ua li ntawm nuav kom lub teb chaws Iran nws thauj tau tsag phom tuaj nkag mus rau ntawm teb chaws Syria ntawd es tawm tsam lub teb chaws Israel xwb, rau qhov tom qaab lub nyoob hoom no poob lawm ces Amelikas hab Russia mas yeej, Amelikas yeej txwv tu nrho kom tsis pub Russia coj cov ntawm nuav tuaj mus teeb rau qhov ntawd, tab sis Russia cia li yuam txuj cai, cas muab qhov nyuag nws rov qaab txais nws poob los nws cia li lam qhov nuav coj tuaj mus teeb rua le. Ces rau qhov Israel no ib txwm yeej tuav cov tsag phom, cov txhab phom lub teb chaws Iran nws tau thauj cov tsag phom tuaj mus rau huv Syria huv, ces thaum twg Israel paub has tas lub Iran thauj tsag phom tuaj mus ca qhov twg ces Israel xuas nyoob hoom tua kag tua kag xwb no ces tau qaug Iran hab tau qaug Russia, ces tam sim no ces Russia hab Israel yuav dhau mus yeeb ncuab hab na, thaum ub mas pob txwv yog pheej phooj ywg hab os, tab sis yog ua li nuav ntau mus ces yuav yog yeeb ncuab ces kev sib tua ces tom ntej nuav ces yog Israel tua ces Israel yeej tua kag tua kag Russia cov hov hab os, rau qhov tas yav tag lug mas Israel tua Iran cov hab xwb na, tsis tau tua Russia cov mas peb mam tau lug mus ntxiv saib os. Tej nuav yuav tshwm sim rau yav tom ntej, qhov nuav mas kuv lam muab tham ua ntej saib os. Tom ntej no mas Israel tua kag Russia cov hab sub, txhad li muaj kws tham ntau yaam na. Pheej yuav ca rua tus nyuag Russia ntawd ua xwb ces Russia muaj muaj kaav le. Tab sis kuv has txuas li ntawm nuav ntxiv nyob rau ntawm lub teb chaws Brazil ces yog txug lub caij kev xaiv nom xaiv tswv lawm lauj, mas tam sim no muaj ob tug candidate ntawm nuav mas ib tug yuav tsum yeej xwb, muaj ib tug cov txiv neej nyas, muaj ib tug cov quas puj nyas no mas kev sim sawv tawm tsaam nyob rau Brazil ntawm nuav kev noj nyaj noj txaj kev nuav muaj luj heev ces tas kev sim sim huv xeeb nyob rua nag hmo kag nyob rua huv teb chaws Brazil ces tshua thiaj tuaj pov npab tam sim nuav xov xwm tsis tau qha tawm tuaj mog has tas sov leej twg yeej na. Ces nub nua Monday lawm tas tab sis xov xwm kuj tsis tau has tawm le caag tawm tuaj mog. First Lady Melania Trump kuj tau moog tuas Egypt lawm hab tom qab moog tuas Ghana los moog tuas teb chaws dlub tes nws moog rua ntawm lub teb chaws Egypt ntawd mas moog promote leej tsis no promote kev kawm ntaub kawm ntawv, promote cov quas puj kuas yuav tsum sawv nrig nroog los mus ua thawj coj hab lub teb chaws txhais tuaj qhov xob ntshai kaj le, quas puj yuav muaj feem yuav los mus ua thawj coj tuab yam, los mus promote txhua txhua kev noj qab haus huv sub txhaj le txuj sa txha ntev los mus saib tej tsev kawm ntawv, yuav tsum promote kev kawm ntaub kawm ntawv kom moog zoo rua yav tom ntej. Ces xov xwm has le ntawd txawm tuaj moog ces qhov xov xwm txuas ntxiv nyob rua hnub vas xaum kag no ces Kavanaugh no ces GOP puab kuj tau txim sab yuav los mus xaiv kag, ces nyob rua phab Democrat puab kuj tau nyuaj sab kawg nkaus vim tsis has tas FBI cov ntaub cov ntawv kws lug moog has tas yawg Kavanaugh ntawd nim tau tham cov muaj cov hluas nkauj muaj cov nyuam quas puj tau accuse has tas thaum nyob rau high school nyob rau huv college mas yawg Kavanaugh ntawm nuav tau lug moog mos hab tau moog xuas puab pob tw le ntawd no ces nim tau lug moog has cov plaub Amelikas cov nom plaub no mas tus plaub txaj muag xwb na. Leej twg yuav lug muaj nom ua tswv es thaum nyob high school hab middle school es nim yuav paub tas yuav muaj ua nom ua tswv na. Yog caag lub caij ntawd leej twg los minor, tus ntawd los minor, yog li caag rua tsis has rua lub caij ntawd, lub caij nuav rua yuav moog has ces tam sim nuav ces nyob rua hnub vas xaum ces puab kuj lug moog vote na. Puab lug vote ces Kavanaugh, Brett Kavanaugh ntawm nuav kuj tau muaj yeej kag lawm 51 lub suab rua muaj ib tug nyob rua Republican nws tus ntxhais kuj tau noj tshoob ces nws tsis tuaj hab nws kuj tsis tau tuaj vote. Yog muaj ib tug Democrat kuj tau lug moog vote rua yawg Kavanaugh rua qhov nws pum has tas tsim nyog lawm hab cov pov thawj tsis txaus no ces 51 tuaj 48, 50 lub suab tuaj 48 rua muaj ib tug qhaj lawm ces Kavanaugh kuj muaj yeej kag lawm na. Ces hnub nuav kag thaum yeej kag ntawd ces puab muab xa rab kev li kev cai ntawd moog rua huv xam xav txim ces puab kuj tau muab teem kev li kev cai ces hnub nuav puab xa qhov ntawd coj lug moog rua ntawm President Donald Trump muab sign ces Kavanaugh kuj confirm moog ua peb ib tug xam xav txim plaub ntug nyob rua theem sab ces tam sim nuav cuaj tug nyob rua huv lub xam xav txim plaub ntug teb chaws Amelikas peb nyob ntawm nuav lawm os. Ces Brett Kavanaugh raug confirm lawm na, 50 lub suab yes, 48 lub suab no. Ces Kavanaugh kuj zoo sab. Hnub nuav ces President Donald Trump tawm nyob rua huv Fox News los ntau ntau tshooj breaking news kuj has tawm tuaj, GOP kuj zoo sab kawg nkaus nyob rua huv xam xav txim ces tsib tug yog Republican, plaub tug yog Democrat os. Ces xam xav txim plaub ntug nyob rua huv Supreme Court. Ces peb cov kws saib saib TV peb mej pum tas yes, ok lawm na. Ces suav txhawj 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 cov ntsis nws yuav tsis tau no los nws tub tau lawm hab. Paab rua nws zoo sab rua hnub nuav hab, hnub nuav mas cov GOP zoo sab kawg nkaus le. Ntawm nuav kuv yog Nyaj Foom xeem Kws has tawm nyob xeev Michigan tawm tuaj. Ces hnub nuav xov xwm tsuas muaj le ntawm nuav xwb lauj, es tso lub sij hawm rua Suav Pob Dlawg hab os. Kuv nyob nuav koom mej hab.